bugendrete kubori gwa wesokia asobonge eryo konyora oborinko lya bwabusa naboigo oborwa ogosobo bwene bwabusa bwamarwaire yechingencho au muroberi ogendrete asensemo ya Nyabururu nigo omuroberi uyo okorawa n'enyagetari ya Bosongo Medical Center ekerobono abamanyigo sabanyagetari korwasa chinsemecho baganiriye abantu wesokia na kumanya hali y'emibere yabo muri kyoito dipo nasanya noroboti uru. Enyagitari ya Bosongo Medical Center bono ni gogendrete koena nobo koreri bwaye bwabusa gochia sebinyoro ao hasebono litukoliankyo baratware medical camp chinsemo chiri cha Nyabururu elio banyare koena nobo gwenia gochia sabantu bali batali kwenyara bali sebinyoro mambindo bwate medical camp Nyabururu asito uchiko give back to the community ntobe nabanyagitari abara abororo asokoligereria abana inchi mario marwira ndonsi Mario gonto tuare igo abantu baito tuabatebiri mocha asobonge ekerenge kenene yokoena nobo koreri obo nigo bagusira abantu korwa sebinyoro anene ase bali batali goikera obokoreri obo iga anene asenchera yogo tamanya ono borwalia buri bwanka togitwirira abantu nkali sibomenyeta nande tukarorora sokoleta amatibabu yenyagitari so that tonyare services sirito togokora nyagitari toletera abantu bali balenka komenta na yue ni gobono murubiri yoiga obeire gokoena nwa limo wiki asegeka kyomutinyo yo moerire ase chinsemo ao ase bakwena na mariogo onde atarigwa kanera ali Nyabururu oka tuabeire tokogenda round tuabeire bonchali tuabeire bogitutu ebitaseni awao yoyo twanyo chako mutinyo yo mogima ngotalera tole chinsemo ao ime ya Gusii igobona tokoru Nyabururu next time nkwenda tole chinsemo cyabo basi koira na tole mosocho ntwalenge nyako igo togotara chi area chonspi abwas togo shirikiana ne chief ne clan elders Nyamira nero noera se plan yaito ekero twakodire ko Kisii county ngotara tole county ya Nyamira amariogo igo tokoena na busa that is why togotebanga we are giving back to the community chinga kyechecho nigo banyara koherera oboringoria nigo borabe obwechingencho chonsi ambia abanyagitari baito bonspi all specialty services chonsi tobwate gochakera ntobwate cancer ntobwate ICU emergencies ntobwate abanyagitari abane bakoro kuchi medical officers baba chako base ground korora amarwaire ao asogo konya abantu igo mambi torororo gokonya abantu bali balenka batanyare goikenya gitari ya Bosongo mambi twabataleira asobwange munyare gocha munyare gokoleru all check up asa abantu bonsi baboli go banyare gwesokia asobonge ili banyare konyora obokoreri obwe igo mambi ingo saba abantu bonsi pibe kenyoro tali kya Nyabururu gyoka kenyoro gyonsi pikoru nyakoe mosocho chieria chinde nabo mogo chambaka asegeti kya Nyabururu munyare gokonyo boigo nigo baboli abantu bonsi banyare gwesokia eli komanya hali yemebere yabo asokolingoli gwa batali gwakanira kende oyo rwarete no yotarwarete squeeze togoteba abantu abange banalire buna mbakekera nyarekire nali agocha nyagitari lakini mambimbu yoche omanye your status kera buna bono iga kero tokore togochikoligereria maroire naroro buna ya cancer okonyorekera omonta arwarira ikire stage number 3 number 4 nali okonyora abantu bagocha nyagitari lakini mambi tiga abantu bache oli otarwareti amanye status chiaye Inko ripoteri yegetaseni kia Ndizi TV kuruwase nyagitari ya Bosongo Medical Center ekutoka imeje county ya Kisii elietari ya Nendipon asanya